الاول ضيفي اليوم نتعرف عليه بعد شويه، ما لازم يقول بونجور رانيا بيان سور. انت وليتي صرت تحكي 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 وبعد ذكرني اخر واحده. بونجور الناس الكل، بونجور مناس، صباح على العباد الكل، وبعد صباح عليك انت. توحشتك عندي قديه، مريتكش من نهار الاربعاء، نهار الجمعه، من نهار ليه نهار الاربعاء ما عادش نهار الجمعه كها، وقالوا لي ارتاح. دونك صباح الخير، صباح الثقافه والفن وبرشا موجات ايجابيه. رحبوا بضيفنا اللي هو مش اي ضيف بيان سور، هو قيس المليتي، شاب تونسي، تتويجات عالميه، تتويج اخير عالمي تنحكيوا عليه بعد شويه، من الاغاني اللي حبيتوها اللي موزعه توزيع حلو، الاغاني اللي توزيعها فيها عشيري الغالي، شويه تراث الربوخ في المسرح في العروسات، كي نقولوا هكا نقولوا اكيد قيس المليتي. نحكيوا زاد على شاب خالد، نحكيوا على فودال، نحكيوا ما شاء الله عليك معناتها في وقت قصير مسيره متميجه، شنو هو سر النجاح؟ مرحبا بك قيس المليتي. ميرسي، شكرا على الانفيتاسيون. مرحبا بك، فيليسيتاسيون ساعة على الجائزة الأخيرة أفضل موسيقى تصويرية في سانتا باربارا. قبل ما نحكي مع التتويج هذا نشاهدوا التقرير. من جزيرة جربة يجينا قيس المليتي، واحد من الشباب اللي يعتبر الموسيقى حياته وكرسلها كل إمكانياته وإبداعاته. فالعشقة بدأت من الصغرى وإن كان يعزف في ألحان الصور المتحركة كمبتدأ، ثم انتقل للتكوين الأكاديمي، وبشوية بشوية المحبة كبرت وما عادش يرفعها لا عزفه في الدار ولا دروس الكونسيرفاتوار، فكانت الوجهة عاصمة الأنوار. قيس المليتي توجه لفرنسا وشارك في كونكور كربح فيها، اتحلت له الشهية باش يدخل العالم الفن من الباب الكبير، وفي ظرف وجيز اكسب ثقة برشا فنانين عالميين على غرار فودال، الشاب خالد وأمينة العنبي. باركور قيس المليتي رغم قصاره لكنه كان ثري، وخلته طموحاته باش يعمل كونسيبت خاص به، وما فماش احسن من بلاده اللي نهل من تراثها الكثير، وكانت تجربه جربة انترناسيونال. كيف ما كان زادة سبب الكوت فودغ بينه وبين صابر الرباعي اللي قدم معاه في البداية أغنية البنية العربية. أيام الطفلة العربية مشت ملا في الماء، قلت لها عطشان شريبة، قالت لي لا لا يا عمري، قالت لي لا لا. والثنائي قيس المليتي وصابر الرباعي قاعد يقدم في برشا أعمال ناجحة في المسارح التونسية والعالمية. كبرت لي بيدي وقفتو في الخير عشتو والعز شفتو، واليوم علي ما سخفتو، ما تسمعو كان كلمة نساكم. ضيفنا تحصل مؤخرا على جائزة أفضل موسيقى تصويرية في مهرجان سانتا باربارا بولاية كاليفورنيا بالولايات المتحدة الأمريكية عن عمل Sound of the Desert. قيس المليتي واحد من الأسماء اللي وصلت للعالمية مش بالصدفة، لكن بفضل عشقه الحقيقي للفن اللي جمع فيه بين الموهبة والعمل. ولا هذا باختصار قيس المليتي، مسيرة شاب ناجح وإن شاء الله ما زالت متواصلة، الإلهام ما زال كبير، وما زالنا نسمع موسيقى حلوة من قيس هكا ولا؟ فيليسيتاسيون على سانتا باربارا الجائزة الأخيرة. عايش كان جما توندي با دي تو الحقيقة. الفيلم الكور ميتراج ومو ميتراج عملته يا أنو، مخرج فرج المكني تونسي مقيم في الإمارات. Et avec ce qui se passe en ce moment. Donc, à l'amnicali, voilà, j'ai besoin d'une musique, battre l'image. D'ailleurs, on a compte figé pas de passage. Donc, j'étais inspiré. C'est important, l'inspiration. L'inspiration, bien sûr. Pour, faire, pour composer une musique, puis étant. Il y a cette cour. Donc, et puis, Bad Ham, en fait, il y a deux semaines, donc, on va battre les messages, on va battre les libérations de ta jury, ou que. Voilà, Khtart Hassan. اختاروا احسن موسيقى تصويريه في الفيستيفال، كوميم هو فيستيفال دو ريفيرونس معروف، انا نعرفه دايور. اي دونك سي كيك شوز دامبورتون في كارير سي سور. دونك فما زاد
ثم حسومي حامد دونك جرب الكل غادي ذولي في الفيستيفال في حسومي حامد اي اون فيت حامد حسومي اكزاكتوم اون فيت يقرا عندي في في اخبيج في ليكول تاعي في جربه اي اون فيت كومين وقت كي جيت في جربه دونك شاركت في بارتي نتاع في الموسيقى هي سي با اون شانسون سي موسيقى تصويريه سي موسيقى كومبوزي او سيرفيس دو ليماج دونك في الاخر جولي جولي ميتر هكا ان بيتي تيكست اي بارتي فوكال دونك كلمت وكلم اسماء بن يعقوب اللي كتبت جولي تيكست كات فراز مزيانين على الاخر اي دونك بيان سور معناها بور موا سي امبورطون لي شارك لي جون باش نحكيو من بعد لانه هو راهو مكون بالاساس يخدم على ايكيب حلوه مع جروب حلوه تنحكيو على التجربه هذه زاد بعد شويه اما عندك رانيا تومي تاو دونك انا جوست نحب نسالك على سر النجاح نتاعك هذايا في مده قصيره وانت خدمت في المده هذه الكل مع سمي كبار فوديل شيب خالد صابر الربيعي سورتو صابر الربيعي وفي البيريود هذه الصغيره كيفاش حققتوا النجاح هذا اسكو فرنسا عندها معناها امبورطونس على النجاح نتاعك عندها معناها بلوس للنجاح نتاعك بعد الكونكور اللي طلعت فيه والا معناها كان مش فرنسا ما نسمعوش بقيس المليتي وانا سي كلير كو فرنسا جوي ان رول امبورطون باسكو انا à 18 ans j'étais à Fijerba donc خرجت لبيريز je voulais absolument partir d'ailleurs suite à un قبل الباك حتى mes parents قالوا لي allez خذ الباك مش خطهم نوعدكم تاخذ الباك في بيريز donc c'était donc le deal était comme ça donc c'est clair que ça joue un rôle important mais c'est l'ouverture en France on rencontre des musiciens et des artistes du monde entier donc c'est clair que c'était une les collaborations ou les rencontres اللي عملتهم في بيريز richesse كبيره et je me suis acharné انا كنت مشيت غادي كما نعرف حتى حد معناها شكون هي 2 3 personnes بشويه بشويه دق في الاستوديو نحب نحضر كومون سا سبا une séance de studio خاطر j'étais pas formé j'avais pas justement il y avait pas à l'époque في جربه وين نجم نقرا صون ولا نقرا ميوزيك ولا arrangement ولا donc c'était un acharnement exactement c'est un acharnement كنت نمشي حتى les spectacles d'ailleurs نمشي نحضر في les spectacles ونحكي مع les musiciens je rencontre les musiciens بعد ils me proposent قال لي احضر بروفا اي جيت وعزف معنا petit à petit voilà j'ai joué avec Amine Annebi je suis devenu le directeur artistique ma Faudel Youssef Khal j'ai eu Lam Natacha Saint-Pierre beaucoup de collaborations avec des artistes de variété on va dire française et internationale Flower Music et aussi quelques groupes et voilà il y a eu après l'évolution تاع جربة نشنال حبيت نرجع retour aux sources aussi نحكيوا عليها التجربة رجعت الجربة رجع للسورس وثم الانسبيراسيون بديتك من التراث الجربي ودخلت من وقتها بديت الريشيس نتاعك وبديت تبحث سي بيان كو بديت بتونس كمان في الاعمال المهمة وي مي سي فينو vraiment naturellement c'est pas très calculé c'est-à-dire que voilà à un moment à 25 ans j'étais en plein tournée وقت à l'époque dit qu'en plein tournée مع des groupes des artistes et كل قلت j'ai envie de monter un concept et une idée qui ça traduit un peu les origines نتاعي ولا كي نروح في الصيف نسمع اغنيات في العروسات comme tout le monde et tout et donc voilà j'en ai proposé à des musiciens justement les كانوا يعرفوا معايا وقت في les tournées donc j'ai réuni un peu des musiciens les من تركيا ولي من اصلهم من تركيا ولي اصلهم من الجزائر ولي اصلهم من بيليه من فرنسا c'était ça et on a monté le concept et d'ailleurs je Saber Bey je l'ai connu à travers le groupe Smart خدمت le groupe en fait قال محب نقابل السيد هذا اللي خدم الخدمه هذه donc la rencontre تعملت في 2008 voilà نسالك شنو هي سر صديقتك ونجاحك مع صابر بي والله سي فري كو حاجه اكسبسيونيل باسكو سي فري كون علاقه قويه تاع اخوات واصحاب وزاد تاع فن ونخدموا مع بعضنا وكل اي سي با صابر اي اكزيجون دونك جو بونس كو شي قيس المليتي على خاطر خدمه قيس المليتي نو سا سي كلير نحن دايور من الاول جيتي با تو جو سوي الديريكتور ارتستيك موزيكال مي من الاول 2008 دونك يل سمع حاجه قال نحب نقابل سيدي اون سي رونكونتري قال لي فوالا اون فو فار عجبني الروح نتاعك في الارونجمون اي جي انفي دو كون فاس جوسون انسومبل عملنا عشير الغالي اون 2008 2009 et bah c'est vrai que on est capable très souvent Gilles Béliz on a qui ou à des projets le cours de Barcelone studio surtout le cours de Barcelone studio on y a des idées mais ça s'est limité à ça après on a fait l'arabe en 2013
Et après, il m'a proposé la direction artistique. C'était un moment où il avait envie vraiment de passer à autre chose. En 2014, hein, de Carthage 2014, c'était symbolique. Mm-hmm. Pour lui, c'était le 20e, c'était le 20e théo fi Carthage. À la Saoud Carthage. À la Saoud Carthage. Ou c'était le 50e ta Carthage. Mm-hmm. Donc c'est une date très symbolique. Rappou et Amhaj exceptionnel. Mm-hmm. Donc ça a commencé à me radiquer. Ouais, j'ai proposé un concept un peu osé. D'ailleurs, c'est. Côte-moi sur scène. Côte-moi sur scène, mais j'ai proposé, mais on a une façon de faire technique. Je dis pour la chanson arabe, on va dire, il y a de quoi je parle. Et c'était parce que j'ai pris le risque. Donc du coup, c'était exceptionnel. C'était exceptionnel au Nest Fair Lobach. Exactement. Et donc après, il y a eu un avant Carthage 2014, même dans la relation professionnellement. Mm-hmm. Et après, voilà, c'était une évidence. Je serai une ouate. Vous engagez, c'est bon, dis-moi. Voilà. دونك قيس المليتي اسم كبير نجاح كبير بالحق معناها يعطيك الصحة خدمتك الكل ناجحة وخدمتك الكل كما حنقولوا طيارة فوالا دونك اسكو فما دي بروجي جدد ان شاء الله في 2018 احنا كملنا 2017 قريب نكملوا وفما 2018 جاي اكيد فما دي بروجي جديد واكيد عندك احلام اخرين Bien sûr. Machallah, qu'on le calme, hein. Sûr, l'ambition ne s'arrête jamais. Pour les artistes ont envie de ça, des idées, de tumouhat. Ça a tumouhat zed, voilà, je suis sûr. Bien sûr, en 2017, il y a eu certainement l'arcueil, l'arpège Tunis, une école de formation. Voilà, l'arcueil, l'école de formation, justement. Mais 2018, moi, je suis sur deux projets. C'est vrai que, je suis sûr que nous avons un concept d'émission télé musicale qui met au service. qui met en valeur la création et la performance des artistes tunisiens fait tout ça et voilà. Je ne trouve pas le détail, c'est en cours de verre donc mais en gros voilà, c'est ça l'idée est là. Donc on va travailler عليها. Et une fois ma comédie musicale. Zemil معناتها Zemil c'est pas dans ce sens-là, c'est-à-dire mais plutôt voilà, il y a basé à la performance musicale. Fait à partie talk, Zrira, on ne parle que de la musique et du choix artistique. C'est vraiment ce qui nous manque plutôt aujourd'hui. Mm-hmm. On n'en a pas du tout. Manège l'artisas. Manège, pourquoi une émission vraiment basée à la musique, à la culture, à la performance. Aujourd'hui, c'est très variété. Actuel, faut, oui. Ça ne met pas en valeur les artistes. Exceptionnel. Oui, au Sabr. Ma hasard fait ma création jida donc je veux dire que 2018 normalement on en a parlé au Bada Slam on va l'attaquer mais bon les détails après vous et regardez en fait ça m'a حاجه مع ايمن لسيق امينه ايمن لسيق ايمن لسيق صحيح ولا c'est vrai فما اغنيه من توزيع ومن الحان خويا الكبير بالنسبه لي دي هي اغنيه خدمناها عندها برشا وعاودنا تو عملنا الميكساج باش تخرج ماما بيانتو فوالا اي سي فري Mm-hmm. Enfin, en fait, une comédie musicale, et ça parle d'un événement historique, ça le fait, très important, au 16e siècle. Donc, un des deux ans, on a fait la recherche à l'événement où je prospecte, où je bookine un peu à l'événement. Et là, 2018, ça va être la réalisation, c'est-à-dire on va commencer à travailler sur la comédie musicale. En 2017, c'est l'âme de l'âme, mais je pense que tu as fait 2018 cette année aussi. Je pense. Je pense que c'est je pense que c'est un peu plus tard. كونسيرفاتوار معناها مش كل شيء موجود كل شيء متوفر سواء للسيدة ولا للتلامذة زيدة بيان اكيبي اون ايزين ici باهي على الاخر يعني كونفورتابل كل شيء فيها برشا حاجات
يعني لقيت حاجات عجبتني على الاخر في الاستوديو هذا باش نتمنى نوصل في الدومين هذا. أربيج j'exerce mon métier manière musical en tant que musicien et ingé son mixeur c'est un truc très développé جديد. نتعلم نغني ونتعلم الإيقاع نتعلم كيفاش نأديو كيفاش نتنفسو اي سي دو بونور بي لامبيونس بالحق مالغري راه ما نعرفوش بعضنا معناها تعرفنا هنا في الـ في الـ في لو كلوب دو شون فريمون سا مارش تري بيان. Après, ben arpège, je crois après. Alors attends, il m'a allumé, ben il y a aucun nage. سي بون اللي كانوا قاعد في مخي فوالا نحكيو على خاطر طلعوا صباحا تنجم تعرف فيهم بالبيانو انا تو فضحتك سي بون كا هاو كم ساج اربيج سي ان تيرم تكنيكو سي سكسيسيون دو 3 نوت تري بيان هاكا نتابع القلب هاكا خفيت عندي امل قيد هيلا عندي امل مي نحكيو على البروجي هذا. Voilà, le projet V pour moi, c'était dis-moi retour aux sources. Mais quand tu fais qu'à 17-18 ans, avant de partir à Paris justement, j'avais vraiment besoin de ce genre de concept d'école. C'est pour ça, d'ailleurs, je suis j'étais dans une école de jazz, une école un peu moderne qui m'attaquait à le concept de la Malte. Et puis il y a deux ans, je voulais monter ça à Fijerba. Ça répondait vraiment aux attentes des jeunes radicaux, 14, 15 ans, 16 ans, 17 ans. Les marloumines, alors qu'ils n'ont pas les outils, mais ils ont un studio où ils ont la création, où ils ont un jeu, où ils ont un jeu, ils ont un jeu. Et donc, j'ai monté ce concept, et ça marchait très bien. Aujourd'hui, il y a deux ans, j'ai la guitare aujourd'hui, il compose, il écrit des partitions, il a la guitare. Le professionnel. Exactement. C'est-à-dire c'est un endroit où on peut venir en tant qu'amateur, juste pour le plaisir, apprendre un instrument. Et puis aussi, pour les pros, les habou batelis se professionnalisent dans le métier. Mm-hmm. C'est ça qui est important aussi. Mm-hmm. Un jeune, il a 17 ans, 18 ans, il a bien battu le bac, il a une petite France, il a quand même une formation, il a une carrière en tant que mouazza, en tant que moulahan, en tant que technicien de son, réalisateur musical. Donc, ce qui est bien, faire kol chay, bien équipé, très bien. Même hatta Saber Bey, yahdar yber fa. Oui, c'est vrai. C'est vrai. Non, c'est bien équipé, faire un studio moderne. Il y a des cabines kif-kif de répétition et d'enregistrement. Et c'est vrai, ça répond à les attentes, les jeunes artistes, en même temps les pros aussi, les Géo Sajlo. Il y avait un groupe de rock, Géo Sajlo, l'album Tehom, qui fait un groupe qui vient enregistrer. Donc voilà. Très bien, très bien. Mais nous n'avons pas beaucoup de temps, je vais vous parler avec vous, je pense, Rania. Je vais vous parler de la question. Je suis allé au Saberbeek, je suis allé faire les cancers. Donc, oui, je t'aime. Qu'est-ce que je t'aime? Je voyage beaucoup, ça. En fait, grâce à la musique surtout. Quel est l'humain? C'est vrai, l'humain. J'ai parlé, il a dit voyage de Dubaï. Je parle, mais c'est ça. C'est vrai que مش كان حتى ما خلطتش هكا عندك مونيت تعلمها شويه بيانو انا تلقاني غنيك ديدي
شحال غنيت شحال الكل قيس حققت من البروجي نتاعك اكيد مازال برشا جديد شنو هو طموحاتك فيما اكثر سورتو في توزيع الاغاني شنو الموسيقى اللي تحب تعمل ريميكس فيها وتحب تخدم عليه بروشينمون مثلا والله تو سي فري كو جو مو روتورن ا دي ايدي ا دي كونسيبت كيما قلت لك معناها مثل كوميدي ميوزيكال سي ان بروجي اللي معناها سي تري اوفير معناها في الكومبوزيسيون في الارانجمون il anime j'apprends encore alors معناها تو سي فري كو خصصت وقتي وبوكو دينيرجي و جو مس انستالي في تونس جوست سنه entre parenthèses pour le projet تاع l'école mais عم جي je compte repartir faire une formation peut-être à Los Angeles في Music Institute باش نحسن في النيفو نتاعي et tout je sais parce que on a la musique c'est vraiment très vaste معناها اي on peut pas se dire معناها j'ai 36 ans aujourd'hui كيفاش نقف 36 ans نقول تاي انا تا je m'arrête là, je vais stagner, donc ça n'a pas de sens. Donc je vais profiter le maximum. Très bien, voilà. Très bien. عندي امل في سويبي très bien. قيس برافو وفرحاني برشا كنت حاضر معنا وان شاء الله بالتوفيق وتحيه كبيره لصابر باين نعرف خدنا مزيان اكيد مع بعضكم كلمه الختام اللي كنتي فيه 10 ثواني والله ميرسي على الانفيتاسيون اي بي انا شو رافي سنه اللي جيت لتونس جو ديكوف بوكو دو شوز اي بوكو دو تالون اي بوكو دو جون اي دونك دو ليدي نتاع ليميسيون ميوزيكال حكيتك عليها سي فريمون اي دونك donc voilà donc ça la snet kon une année hak faire beaucoup de création et une année productive inchallah et du succès merci beaucoup Qais inchallah بالتوفيق اذا كان ضيفنا اليوم توا عناوين الاخبار وبعديك ترجعوا مع رانيا تومي في اخبار الثقافه اكتو بيبل واجندا كولتور